Ya guys, ini kita mau muncak ke Gunung Merbabu. Kira-kira 3.140 mdpl. Wih mas, Ya bang. nih teman kita ini mau muncak mas. Ayo gaskin. Yo, gas. Itu ada orang, Ini orang lemah itu mungkin dia kecapean atau lemas tawar. kurang aqua dia. Ya, itu Ada tidak tahu beban yang ditanggung oleh saya. Ayo kita muncak, semangat. Semangat. Kata. ayo, mas. Ini ya gini lah, sosialisasinya harus ada. Yuk, guys. Ada lagi itu gunung itu di atas. Semangit yo guys. Ya kita sekarang lagi OTW pulang. Dan sampai pagi kedua kita belum makan guys ya. Karena kompornya nggak on. Ayo masih semangat. Masih dong. Temanku yang ini. Yo semangat. Yuk kita lanjut. Harus semangat. Lanjut. Yuk. Yuk gaske. Ayo bos. Dulu itu. Ini di video gendolong ini. Itu sosialisasinya mantap kali ini. Oh guys, kita lanjut lagi ke base camp. Habis ini kita makan. Yeay, makan. Dikarenakan kompornya kita itu gimana itu? Bullshit itu kompor. Wah, mantap kali. Kita pecahkan aja itu kepalanya. Itu kompor. Wih, Sultan. wah. Kita besok naik kompor sama gas-gasnya. Gas berapa kilo? 5 kilo. And I wonder if you see it too. And I managed to think that I broke Wis. Waalaikumsalam. Ya, mari. Aduh, kode. Ya, itu sebagaimana mestinya kita sama manusia itu ya
sosialisasi, kita saling menyapa, jangan diem-diem kayak Capek guys. Belakang ada Septa dan Ziko. Lemah-lemah klub ya.